Assam University di campus along Charlie Bomber Soy Jangatum ta KY eba fan kan barem Charlie pangching pon bom. Assam University along Charlie Rapeda di Soy Jangatum ta chelang sikedam tang ni fain kore hini pen KY eba long kan barem kachepaklang dunji fan pusi di Gob College patu aklam along ki kan Charlie pon bom. Pinpur dami Labangso University along non-amar Union Body kabit det bejok saikam ki claim kedam ahin stami Japon ni nabang abit det. Lasi non hejong Labangso a University along Charlie Dun Bomari Soy Jangatum munthi par sikpen Cingrum si pining plikebranar ke bang dengkar bi youth festival long kan barim kachepaklang dunjia phan pua men pen non kan barim ke kan Charlie pon bom lo difu pen Dharam Singh rong phar Malang News. Lamet hello kia chete jutang hello kia raje e jutang e lamet kaching honang zile tom kadu kabe along tame labang sor ku phetam do khereng nang ziblo tang de e jutang la pen lamet apa kai kere kaching hon chete ne kai ile tom thekmolong lo non uwe kimi lo chole bomate lo chole pen thekser se da tomustame jutang e hin mati elame ki kachete tami tom thekmolong lo asil lahe fan kiba prize ku se non la AUDC mate Assam University ke pasalong Charlie bom PG yang deng Charlie bom ari so jang tom lo thekser bu tame ke mati jutang lamelam chong afan chete nang ne bu se alang itu mangbong ciput mate cetan cibung pen se labang so non ke bangji ingdeng dikebra na kep karbi festival mate karbi listening sorong ajelong kan barim cepaklang duji bukan alang itu labang sonon Gob College patu akamlong tami cetong pen kan barim Charlie pono kasinon putar alang itu kan itu so non ke bangji ingdeng dikebra na kep along kan barim cepaklang duji pu labang so along na itu cisik cetang bang kwanang deng along non ke cetang tang bang nili tum labang so kachisi kachadang abang ke penangan ke tang eglo nili tum isi matha lo hedi langam lo bulu tang te ke dam tang sengkan surini rang koi raisia sengkan abang ke labang so hut union body ka via joine pen difu la Assam University difu campus bang ke didulun ne delo sani tum matha si alang li tum jo la besang ho la pen terang tang ho ben ching waisi pininga bang ke jase miat la pen cross tang ho ben ching waisi pininga bang ke nili tum union body le ave pusitame jasemet la itum student ang bong pen itum initiative yan pen litum dai me thanga jutang ju paching honduk la pen non ke bangji ingdeng plikerom ner ke karbi resonim sorong aji bang ke litum karbia ke kana bang isi paklang onang ji puching lai pen litum pini ya bang la puson angdeng nang lido la pen ke kan dame pinangan ge thegiglu tang tenang itu labang so kan marim baklang dunji pu kaching rumolong la pen aka prekason mate dihina son sita minang litum kisung pene ke photo igma oh labang ke nili tum kisung abang thetan athe nili tum jongjung hitami labang ke ave ahok pet la bai student lang pinak pok la sini nili tum jasemet pet abang ke nili tum department team la pen la isi PVC la phan tuning ridam la pen abang so ka tuning ridam pen tami nili tum phan bang nili tum estimate teng la so abang galang li tum bang ke la an ge ave pusi pula sini nili tum hitami asap su ka seksa ka bang do chet la sartomen mate ladak abarim Indian budi tuh pene bidi sore tang pidun nason do doing mah. Oh nili tum karju abang la poson lo nang li tum claim dam koson lo pun tum arjun lo sitami alang li tum nang ge thak abang ke nili tum hala bang so ki claim abang ke department wise la pen PVC atum alang li tum exactly nang than thi mane la puson si la di hina hina tami la pen ki claim ke dam abang ke la pulo ning jor me dam la pu akamang ke pa success dia ti la puson si nang than lo nang li tum da claim pa minu pu nang than